Ini apa-apa nih, panas-panas lu gedebrak-gedebreng. Selanang selonong. Eh, lu masuk wilayah gua lu nggak permisi. Lu nggak tahu ini hari di sini Derajat. Bang, Yeli gua nggak banyak kata banyak cerita. Jauh-jauh rawa buaya, jauh juga rawa kemiri. Ini orang-orang sini pengen tahu, pengen tanya, ada maksud apa ini lu serombongan kemarin? Set bang, ini panas-panas, bawaannya marah-marah aja. Gimana gua nggak marah-marah, gua lagi ngojek ditarik kemarin. Set, lagi ngojek, enak Mau ngapain banget. gua tanya? Bang, sebelumnya bang, maafin kalau kedatangannya Pak Iman sama Pak Iman sendiri nih mau kemari nih. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau jauhnya rawa kemiri udah barang tentu jalannya bebatuan. Maksud apa? Kalau abang pengen tahu nih Pak Iman dia datang kemari, udah barang tentunya bang. Ada maksud, ada tujuan. Waduh. Jadi nih hari datang kemari ada maksud ada tujuan. Ada maksud, ada tujuan. Siapa namanya? Pak Iman, Pak Iman. Ahmad Iman. Oh, Ahmad Iman, kirain Imam Santoso. Oh, enak banget. Bang Iman, benar kemari ada maksud atau tujuan? Benar. Oh, benar. Begini aja nih gue pengen tanya. Bang Iman, kalau emang jalannya bebatuan, Bang Iman boleh naik perahu berkayu papan. Ini kalau dia datang kemari ada maksud atau tujuan, ini orang-orang sini pengen tahu. Kira-kira urusannya apaan? Jadi abang belum tahu Bang Iman kesini urusannya apaan? Gue belum tahu apa Bang Iman kemarin mau nyari kontrakan. Barangan banget. Ngapain? Nah, dulu, gue tanyain dulu. Bang Iman ini udah dikasih tahu belum nih urusannya apaan kemari? Udah. Udah dikasih tahu? Mau nyari saudara? Oh, mau nyari saudara katanya. Mau nyari saudara? Iya. Eh, mau nyari saudara sini nggak gampang gitu aja. Gampang gitu aja gimana? Nah, di sini kan orang banyak. Oh, di sini orang Siapa yang mau banyak. dituju? Oh, Bang, kalau kata Bang Iman, Bang, kalau kayunya bekayu papan jangan digotong, jangan dibolari. Maksudnya? Kalau Abang pengen tahu Bang Iman kesini urusannya apaan? Lantaran dia mau sosialisasi sama warga petukangan dia datang kemari. Waduh. Kalau dia mau sosialisasi di sini kan gua bilang di tempat ada yang punya. Di tempat ada yang punya. Enggak sembarangan begitu aja. Yang dia tuju siapa? Enggak, tak dulu nih. Bang Iman ngomong-ngomong nih, Abang orang sini apa orang kontrakan? Oh, ini kan punya kampung. Ya, lu belum tahu siapa gua. Gua belum tahu. Lu, Belum kenal siapa gua. gua belum kenal. Gua tanya di sini lurahnya siapa? Lu lurahnya? Gua tanya di sini lurahnya siapa? Iya, lu lurahnya. Gua tanya. Eh, Lu kan tahu tadi gua yang boncengin. enak aja lu ngomong. Nih hari gua taruh lu, gua tanya dulu. Bot, lu panggil orang sini yang rasanya digenin. Bener gak dia menerima tamu? Panggil. Siap. Jauh banget itu manggilnya. Pakai sepeda. Biar cepetan dikit. Bawa. Tahu nih ada yang nyari katanya. Ada apa bang? Begini juragan. Rame-rame dia kagak tahu kita lagi ada acara. Saya di sini kan Hah? tadi dititipin salam. Iya. Suruh ngamanin di tempat. Ah. Tiba-tiba ada yang gedebrang-gedembreng ini. Ya kata mau nemuin orang sini. Lah. Saya berhentiin. Lah benar, kagak bisa begitu aja. Makanya. Maksud dan tujuannya apa yang datang mari? Tuh. Kenapa itu? Nah kan tadi udah gua bilang. Aja belum denger. Oh, nggak dengar. Kasih tahu Ahmad Iman ya? Bang Ahmad Iman nih kemari dia mau sosialisasi bang Sosialisasi. sama warga-warga petukangan sini. Yang dibakar. Bukan. Ah, itu buat yang Iya, masih. Mau sosialisasi sama silaturahmi bang. Oh begitu. Iya. Teng, terusin. Lah, Nggak terusin. gampang begitu dia mau sosialisasi masuk kemari. Boh. Ada syaratnya, Teng. Tunjukin. Udah dibilangin. Bilangin. Ini gua bilangin buat punya juragan. Apa ya? Ini jadi terang-terang dia tapi semua tuh. Maksudnya apa ya? Eh, dia datang kemari punya panggilan nih, maaf Jakot sih nyarepin satu persatu. Jadi kalau mau masuk kampung sini kudu berantem. Eh, bukan berantem. Berantem. Tunjukin kebisaan, kemampuan. Eh, Dora, sini. Lah ini yang berhasil, berhasil. Jadi ini hari gua suruh ngapain? Nih hari lu jangan malu-maluin kita punya juragan. Nunjukin. Lu tunjukin lu punya kemaluan. Eh, gua Kemauan, kemampuan, kemampuan. Kemampuan. Bener. Bilangin. Di sini sarang jagoan. Eh bang, asal tahu. Dalamnya rawa harus abang tahu kalismanan. Apa sih? Eh yang mantun-mantun gua nggak boleh yang sewa. Udah bukan buat lewat, malam gua lancar banget. Eh, Ini sengaja gua bilang-bilang. jangan malu-maluin kampung sini. Eh kalau abang mau taunya jawara, nih saya buka sedikit permainan. Hah, hah. Udah segini aja. Asar terus. Capek. Lu tiba nonton, gua mbak-mbakan kayak ikan. Lalu udah dibayar. Mana? Tanya. Sama siapa? Tahu nih. Tuh, Lu liatin jagoan sini. Preman mana yang lewat depan dia nggak nunduk? Kasih unjuk, Bang. Dia jagoan. Preman mana yang lewat depan dia nggak nunduk? Dia jagoan. Portal. Ikan bawal ada di kali. Abang jual terpaksa saya beli. Maksudnya? Musuh Bang Iman nggak pernah cari, tapi kalau ada patang buat dia lari. Bintang sawan-awan saya hitungin satu persatu. Terus? Berapa banyak di sini abang punya jagoan nih? Jagoan-jagoan Bang Iman yang bakal ngadepin satu persatu. Gua lihat Bang, nah. lihat jagoannya mana? Eh, gua jagoan emang. Ya! Lah jagoan buluk banget. Jago kayak angge-angge. Saya kalau kata gua kata kurus, Bang, gua kata kurus, Bang. Emang iya. Emang kurus. Ngadepin, buktiin. Tunjukin. Tunjukin. Nah, ada tunjukin. Tunjukin. Tajam-tajam pisau belati. Naik perahu lurus jalannya. Banyak jawara lantaran mati. Ini karena jurus pukulannya, musik. Aduh. Yes. Udah bang, situ aja ntar dicontek sama dia. Oh, gimana Bang jagoannya Bang Iman nih? Bagaimana apanya orang kayak tari piring begitu? Eh, kalau tadi piring pakai piring. Jadi gua bilang balik. Gimana Bang Iman udah boleh masuk belum? Dia mau masuk, mau ngapain gua tanya. Ini kan dia mau sosialisasi sama warga sini. Iya, lu mau dudukin di mana? Di mana kek? Di rumput kek? Di tanah kek? Ini gua bilangin, umbul-umbul warnanya biru. Maksudnya yang apa? Orang Pondok Aren. Maksudnya? Bang Iman nggak bisa masuk dalam buru-buru, lu hadapin jago paling keren. Gitu. Kenapa? Lu di sini jago paling keren. Gua gini-gini artis sinetron lu tau? Sinetron. Lu belum kenal siapa gua? Siapa? Lu belum tahu siapa gua? Siapa? Kenalin nama air Rosin. Waduh. Minumnya aja rasin. Di mana kampung gua digemesin. Kalau tinggalin kampung banyak perawan pada tangisin. Banyak utang loh. Perawan dong sama lu. Betah sama tuh perawan makanya lu tinggal di Niari nggak usah banyak kata banyak cerita. Niari lu pukul gua. Gua pukul lu. Lu bisa mukul gua, Bang Iman masuk dalam. Mau ngetek kayak mau ngopi, gua yang bayar. Lu yang bayar. Tapi kalau lu nggak bisa mukul gua, Bang Iman gua suruh pulang. Suruh pulang sono, Bang, bukan sono. Baru masuk. Lu kan ada jalanan kecil. Niari gua tanya lu berani. Gua berani. Lu nantang gua. Iya, gua nantang. Bener. Bener. Lu. Nice. Bentar lu senang amat sih. Orang berantem dibilangin aja. Dibayar. Orang masih dibayar gua kayak topeng monyet. Lu kepala apa kaki? Ya amat. Ini kepelan gua. Kirain gua lu nendang betis itu gede banget. Nih. Buset, Bang Iman jago nasi, Bang. Bang, jagoannya LGBT. Tadi latihan di rumah bukan lu remaja bego. Cium aja. Selangkah pipi lu gonyot. Pukul. Nice. Mau kemana lu? Tangan lu licin. Tangan gua licin. Lu Kalau berantem sama gua, tangan gua lu pegangin. Pegang. Gantian, gua yang mukul. Lu yang Lu mukul. mau kiri apa kanan? Gua pilih kanan. Kanan rumah sakit, Gua pilih kiri. rumah makan. Dua-duanya gua pilih. Begini dong. Aku aja. Satu aja. Lu pukul. Lu mau gua pukul. Lu pukul, guys. Nih. Gua ada gua. Nih, udah tuh. Nih. Buset di sini suruh berantem. Baju bunyi kaki gua angkas. Emang apa kaki lu? Ini ada gua bacak lu. Bacok. Gua nggak bisa ngomong bacok. Itu? Contoh. Ini tembolok anak panjangan binya aja di kotak hitam. Maksudnya apa? Ini golok benggolok sembarang sekali nyapet kuping lu gua ke jalan. Iya. Ini golok lu. Gua datang dari pagi belum dikopiin, gua lupa. Oh, taruh lu. Adek minum deh. Ya, orang. Gua kayak kelewatan. Sedus habis. Sedus. Sedus. Paling TV. Kenapa? Aduh, mana lu begini tau. Bayaran botak beretak. Lu main mau beneran amat sih? Nah di sini gue dibayar pakai duit beneran, berantem kudu beneran. Eh, siapa nyiram gua tadi gua tanya? Gua yang nyiram. Asal lu tahu. Kenapa? Masuk kuping. Lah pada diem aja. Kenapa bang ya? Malah si RT orang berantem didiemin aja. Jadi lu kalah. Terusin monyong lu. Keselnya sama gua bukan sama dia kalahnya. Kayak maling TV diinjek-injek. Eh juragan mana lagi jagoan lu? Gua melihat yang paling gagah di sini. Weh, senang aja bang. Bang Iman jagoannya banyak bang. Ntar dulu bang, Lu tunjukin. Juragan Iman, biar yang begini biar saya ngadepin. Lu jagoan lu. Lu kalau mau berantem diri apa jangan nyonggok. Dia udah disompok. Jadi bagaimana bang? Eh bang, lu kenalin nama gua juga. Ya maksudnya? Lalu. Hah, lu mau nanya maksudnya? Iya, gua mau nanya. Eh jangan lu liatin, jangan lu perhatiin. Terus? Eh si jegot pakai celana rok mini pakai digunting. Ya, Eh lu kan kagak tahu dari tadi apa yang gua pikirin. Ngapain? Gua punya bini orang bunting-bunting. Enggak, kalau mau ngadu begitu mama lurah, lalu mama caleg lu ngadu begitu. Emang dia orang BKB? Biar dia ngawinin, cariin yang lain. Bang udah nggak banyak cerita, nggak banyak omong bang. Maksud lu? Masuk. Emang lu kagak tahu siapa gua? Eh gua kagak perlu tahu siapa lu. Lu kagak kenal siapa gua? Eh gua nggak perlu kenal siapa lu. Emang lu kenal ini gua Matroji sejujurnya Bang jangan duduk. Eh anak yang Betawi asli. Iya, musuh gua kagak cari, ada musuh pantang buat gua. Galak banget, pinggir-pinggir aja lu. Pinggir maju. Panas bego. Bagaimana? Abang baju hitam celana hitam gua kagak perlu tahu siapa namanya. Lu bisa berantem, gua bisa berantem. Kita tunjukin siapa pemenangnya. Wes. Ya. Ngapain? Orang gua tembak-tembakan orang. Pinggir gantian lu mulu. Eh, gua mau tahu, gua mau lihat. Weh, heh, hah, heh, ah, heh, ah, tuh, masuk lagi. Weset. Yang set gitu doang, tolongin gua bego. Eh, gua enggak. Habis. Enggak, gua ngumpet. Giliran gua ke sekardus, giliran dia be lari. Tadi janjinya begitu gua jatuh ada yang nyawer. Apa boleh saya masuk? Udah, gua kalah sama sama lu. Eh, bentar dulu. Bang Imam mau masuk begitu aja. Masih banyak jadi ada jagoannya. Banyak. Lagi sarang jagoan. Ah, Bang Imam, baru ini bener tukang mau urut. masuk. Bener mau masuk. Nah, caleg yang tekes, jangan manggut doang. Bang Imam mau masuk. Masuk. Bener mau masuk. Bener. Tambahin 1 juta. Bang Imam bener kata tambahin 1 juta. Aja tahu mulu aja. Nah, bener. Taruh, Lu eh. mau deh. Bang, yang ngomong-ngomong nih cari kalau mana cepet emang belum makan. Yang enggak dikit. Bukan belum makan. Dia saking senengnya, saking sayangnya sama masyarakat, tiap malam dia datengin. Wow. Ah, ah. Lu dari kubu sana kubu sini. Lah gua mah dari mana aja? Eh, Beko, gua biar dibagi duit, kan buat lu juga. Tapi begini, Bang. Ah. Kalau ntar abang jatuh, Ah. nih Bang Iman ngerogoh kantong. Emang siapa yang mau main? Gua mau nanya doang mau masuk. Eh, Bukan kalau abang jatuh, Bang Iman ngerogoh kantong. Bener. Bagi duit. Bener Bang Iman. Hah? Mau bagi Mau bagi duit. Bukan, Bagi rokok. bukan. Jadi dia mau ngerogoh kantong, ada yang ketekuk. Ya. Udah. Udah deh. Bang Imam kesian. Dia biar kemari dia masuk. Gua orang pantes gua main pukul. Iya, Udah pantes. tapi jangan ngetek saya. gitu dong. Tadi udah ngomong pakai telepati, ntar gua tambahin 1 juta. Dia gitu. Gitu. Begitu. Ya udah, Bang begini dah, Bang. Gimana bang jadinya bang? Gua bangga bukan sembarang gua bangga. Gua ini Bang Iman alap-alap ya. Maksudnya apa bang? Jadi orang-orang sini bangga bukan sembarang bangga. Nih pemimpin kayak Bang Iman yang diharap-harapin, Bang. Oke, Bang. Bang.